Ceirt an seo, hUibheacha. Ceirt an tú, nílas agan is Mistéir é so tá mé chun iad a oscailt siad é a cheann bandarach sa chun is aranú. Agus tá banrína ann. Gan se Ariel agus Aurora is dócha nó Rapunzel beidir. Agus ní leithna agam ar an gan sin. So tá sécinn le fáil ceanháin taobhiste agus tá mé ar bíiste é oscailt. So tá chun é stróicin seo. Tá sé deacair oscailt. Wow, okay. So, Nobby cúhalach Snow White is muidna atá ann. Breanna ar hé. Tá sé go das. Das beag agus dinky. Agus céird iad na cín eile atá ar fáil. Tá Ariel, Rapunzel, Snow White, Belle, Cinderella agus Jasmine. Wow. Osláim na cín eile, so tá chun ceann gurdam álanis, agus is dócha go ceann difriúil seo, tuis gur ceann Frozen atá gceist. Cool. So tá chun Snow White a chur ar leithéamh. Ceann se oscailt. Agus Olaf atá ann. Hello Olaf. Céird iad na cín eile atá ar fáil. Tá Brónar Olaf, Abelam Olaf, tá Olaf, Darnoí, Anna, Elsa, Hans, Kristoff agus Finn. Hans, níl Hans win, tá Hans dóna. Cínta tá. Now, ceann bandarach eile. Agus na banrína taobh muide. Tá muid ar an móthar anois. Céta ann ach, feic mis. Belle! Wow! Tá sé go hálinn. Right, ceann eile. Dearnach, Frozen. Neada céta taobhiste. Tá Anna an Elsa taobh muide. Tá Hans agan. Nú Hans mar a thugtar ar sa sconán. Tá sé sin dóna. Dóna. Agus seo iad mo chuirdenú a bhí taobhiste dus na hUibheacha. Tá Belle agus Hans agus Snow White agus Olaf. Bhí Cormac Cailíní, níl Hans go das. TIÚIBÍNÍ! Féicear ar bhí sin eile.